Rajakhor Aguli o Tiprasa rokni bagwi tongwi porijaknai hostel rok tongo. Haiphano hostel naikoljakyani bagwi swrwngwi tongnairok mai mui songwi chanani nangkha. Abono karwibo khitai nokrok bebakno hamya mamang. Aborokni bagwino TSF tini Tribal Welfare ni director bai kok salaikha. Paithago director ni phaisingtwi kaham gosimung mankha hinwi sakha TSF ni GS John Debbarma. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! ST hostel nangkukmani twi bebosta, bathroom ni bebosta ma khainai? Ma khainai, ma khainai! ST hostel ni samung chaya wng tongmani abo dakti dakti chawi kaham bebosta ma khainai? Ma khainai, ma khainai! ST hostel ni deramung ni yak ma kakrwnai? Ma kakrwnai! Yang kisa, yang kisa, sir, sir, edike ektu. Chwng saimano, chini kwbangma hostel tongo Agartala o. A hostel o khe problem wngjak, twi kwrwi, security guard kwrwi, mamui songwi ma chao niji, niji student rok. Tini aboni bagwi chwng kwbangma various problem, fan kwrwi, bed kwrwi, thujanai kaham kwrwi, khitai nok hamya amtwi hai kwbangma problem tongo. Chini pori tongnai hostel tongnai rokni, Tiprasa rokni ST hostel o. Aboni bagwi chwng tini director bai malaikha. Khub response kaham mankha director. Bo abono assurance rwkha, 3 mas ni bisingo no bo pura abono thik khlai rwnai. Ta joti director khub response kaham no, bo collaboration khainai, samung khainai bo tiyar no. Tai 3 mas ni bisingo no bo je problem tongma rok, fan nangmani, twi nok kwrwi, security guard kwrwi, abo arrange khainani bo kok rwjak. Aga, tabo haste o Tiprasa rok kwbangma scholarship maya rok wng tongo, amno twi nok director bai kok to salaikha. Scholarship ni twibo chwng kok salaikha. Scholarship ni kok samani within 15 September no clear wng bainai. Tobkhe je bumung kisa mistake tongnai rok, bank rogo problem tongnai rok, IFC code ni spelling kisa mistake tongnai rok, amoroni bagwi simi kisa kwchai phano tongmano. Tei borokno bo rectify khainani amorok borok wngnai. Aboni bagwi stipend scholarship within 15 of September no clear khainai borok kok sao. Lai thangni jora rogo to government ni phaisingtwi je kwrwi nukhungni student rok borokno kwbang juda juda stream o porinani khata rogo twlangjago, tabukni kwrwi kha, aboni twi no sa salaikha. Na, abo chwng kaisa tini chini phaimani ono purpose, hain bai ono purpose o phainai kaisa chwng salai phinai.